Видза оланныд, дона видзӧдысьяс, талун тіянкӧд Владимир Трошев. И ми завӧдитам выль эфир, коді шусьӧ «Ми тані сьылам». Пондам тіянкӧд сьывны, йӧктыны, гажӧдчыны, а талун студияын тіянӧс пондас гажӧдны гудӧкасьысь, велӧдысь Николай Черных. Николай, видза оланныд. Видза олан, о. Но вайӧ ми найӧ сьылыштам, а водзӧ пондам гольны да висьтавны ті йылысь. Ах, русская сторонка, родимый край. Красавица девчонка, меня ты приласкай. А сердце замирает, ему не до тоски, когда поют о любви мужики. А сердце замирает, ему не до тоски, когда поют о любви мужики. Одна такая Катя на всё село. Я попал в её объятия, да просто повезло. А сердце замирает, ему не до тоски, когда поют о любви мужики. А сердце замирает, ему не до тоски, когда поют о любви мужики. Ох, от людей в сторонке и на виду говорю я той девчонке, что свататься приду. А сердце замирает, ему не до тоски, когда поют о любви мужики. А сердце замирает, ему не до тоски, когда поют о любви мужики. Вот годики промчались, и у плетня всем товарищам на зависть Катюша ждёт меня. А сердце замирает, ему не до тоски, когда поют о любви мужики. А сердце замирает, ему не до тоски, пускай поют о любви мужики. Мед мужикъяс сьылӧны да гажӧдӧны коми войтырсӧ, нывбабаястӧ, да кутшӧм абу гудӧкаысь вермас и гажӧдны. Но висьталӧй, Николай, кытӧн ті уджаланныд, кытысь ті, рӧднад петысь? Рӧднам петі Луздор районысь, Черемково сикт. Вот. Самый, кыдз шуӧны, юг республикаыслӧн. Ті югысь, значит. Южанин, да, чуть загорелый даже. Вот. Сэсся мый нӧ, ме уджала Коми республиканскӧй филармонияын. Ансамбль, народный ансамбль «Северная околица». Не народная, а народной песни. Ансамбль народной песни «Северная околица». Вот, сідзжӧ велӧда ещӧ выль, так сказать, студентъясӧс, выль артистъясӧс. Колӧ висьтавны, ме тшӧтш велӧдчи Николай Викторович дорын, сійӧ вӧлі менам веськӧдлысьӧн, да? Да, первый выпуск вӧлі миян, менам вӧлі. Первый выпуск миян. Колледжын, да. Кык во ми велӧдчим тіян студияын. Студияын. Висьтавны. Колледж, да. Колледж. Колледж культуры. Вот, а сэсся мый нӧ, сідзи вот олӧмыс артмис, что и велӧда, и уджала. А мый помалінныд? Ме колледж культурасӧ ме ачым помалі тоже, и ӧні ещӧ помала институт культуры Санкт-Петербургский. Но, высшее образование тіян. Высшее образование, да. Вот бӧръя курс колис, колӧ ветлыны, сдайтчыны и всё. А гудӧкасьны кор пондінныд? Гудӧкасьны ме понді, вот, наверно, во кӧкъямыс прӧйдитіс. Менам бать гудӧкасис. Вот, гортын гармошка вӧлі, но кыдзкӧ эз артмылы аслым ворсны, но мыйкӧ эз вӧв интереснӧ или мый ли, ог тӧд. А сэсся кор мӧді нин уджалны, и кор гудӧкыс лоис миян как бы репертуарын, то сэк ковмис босьтны киӧ и ворсны мыйсян. А колӧ висьтавны, что абу дзик только гудӧк тіян выйым, нӧшта выйым, баян вылын ті ворсанныд. Баян, да, но баянлӧн сідз, да, абу баянист, но ворсышта, да, неунка Любовь Леонидовна Глазырина, велӧдысь колледжысь, менӧ коркӧ велӧдліс, и вот сійӧ ме ӧні как бы, ну, а дальше тӧдӧмсӧ. Баянсӧ тшӧтш сійӧ колис. Колледж, колледж, да, колледж, да. Сійӧ баян вылас ті ӧні уджаланныд. Да, ворса. Висьталӧй нӧшта, кыдз, кутшӧмкӧ, может, тіянлы лоас концертъяс, кытӧн позьӧ тіянӧс аддзывлыны, кытӧн позьӧ тіянкӧд тшӧтш сьывны. А, сьывны. Но миян медводз концерт лоӧ 3 ноябрь. 3 ноябрьын лоас миян сольнӧй концерт, юбилейнӧй. 10 во. А кытӧн? Коми республиканскӧй филармония. Коми республиканскӧй филармония, 3 ноября, ковмас мунны, медым видзӧдлыны, кыдз ворсӧ Николай Викторович гудӧкӧн. Понданныд гудӧкӧн сэтӧн ворсны? О, да. Но вайӧ дзик кутшӧмкӧ коми сьыланкыв и сьылам. Но мый нӧ сьылам, кутшӧм? «Висер вожын» сьылам. Но, «Висер вожын». Сійӧ тӧдӧ на. Ті зайтӧй, а ме ті бӧрся и ворса. Висер вожын, висер вожын олӧ менам мусаным. Тӧве гожӧм, тӧве гожӧм сэльчиӧ сьыланкыв. Тӧве гожӧм, тӧве гожӧм сэльчиӧ сьыланкыв. Том да мича, том да мича, сьӧлӧм косьтысь татшӧмӧм. Еретнича, еретнича, кыдзи тэд говны нэм. Еретнича, еретнича, кыдзи тэд говны нэм. Ыджыд карӧ, Сыктывкарӧ, сійӧ медым оз ло. Бара рыч, бара рыч, ӧтнам кута юкны шог. Висер вожын, висер вожын олӧ менам мусаным. Тӧве гожӧм, тӧве гожӧм сэльчиӧ сьыланкыв. Тӧве гожӧм, тӧве гожӧм сэльчиӧ сьыланкыв. Чуть-чуть. Ме чайта, миян, коді миянӧс видзӧдӧ, сійӧ тшӧтш миянкӧд сьылӧ, йӧктӧ, гажӧдчӧ, и сійӧ и бур. Медым сьӧлӧмыд ворзьывліс, кор ворсӧ гудӧк, и кыдз миян медводдза сьыланкывъяс вӧлі, сьылӧны мужикъяс. Но висьталӧй, Николай Викторович, мый тіянӧс кыскӧ, мый кыскӧ ворсны, сьывны, гажӧдны йӧзсӧ? Сійӧ тіянлӧн кутшӧмкӧ призвание или ті кӧсъянныд вежны тайӧ уджсӧ и кутшӧмкӧ мӧдлаӧ дорӧ мунны? Но сідзкӧ висьталны миян костын, что вӧлі уна раз мысль вообще мунны эса сферасьыс. Но кор ещӧ вӧліс ёна деньга эз мынтыны, как бы так, а семья вӧлі, колӧ вердны. Кынымкӧ уджын уджалімӧ сразу, и эг даже музыканас эз вӧв связаннӧй сійӧ ставыс. Вот. А сэсся вообще мыйысь ме локті этчӧ воча удж вылас, вот именно культураас, кыдзи артмис. Вообще кӧсйи лоны медикӧн. Медикӧн, вот. И менам эз артмы сэтчӧ поступитныс. Но позьӧ висьтавны, мый тэ ӧні всё равно медик. Тэ же... Ну, как бы, да. Сьӧлӧмсӧ бурдӧдӧ. Душу лечим, да, ловсӧ, сьӧлӧмсӧ, да. Вот. И сідзи артмис, что, видимо, сэтшӧм судьба, что колӧ лоны сцена вылын, колӧ лоны артистӧн, именно занимайтчыны музыкаӧн, сьыланкывъяс сьывны. Вот. И ме сійӧн, кыдзи шуны, рочӧн кӧ шуны, смирился. Сійӧн, да. И абу лёк. Ставыс, слава богу, бур. Ставыс мунӧ кыдзкӧ сідзи вот аслас туйӧн. Вот. Сійӧн уджалам дальше. Ті же бурдӧданныд абу только сьӧлӧмсӧ йӧзлысь, но и культурасӧ быдсӧн. Ті же велӧдысь, ті же велӧданныд йӧзсӧ сьывны, йӧктыны, гажӧдны и уджавны тайӧ культураас. И ме чайта, тіян зэв ыджыд рад, мый сэтӧн ті уджаланныд, да, колледжын особенно, да. Но висьталӧй, нӧшта ті уджалінныд и «Асъя кыаын». Да, ме сэн уджалі 10 во и 3 лун. Сэтшӧм точнӧй дата, да. Точнӧй дата, ме сійӧ тӧда, да. 10 лун, 3. Но вот сідзи артмис, вот, что нинӧм лёк, ме шуа ыджыд аттьӧ ансамбльыслы, госансамбль, что сійӧ менӧ кыдзкӧ тоже велӧдіс, вот, этот, ме уна опыт сэн получиті, всё-таки ыджыд ансамбль. Но сэсся, видимо, кыдзи, корсьӧ ассьым туй олӧмас. Ну, ме чайта, мый йӧзыслы тоже зэв колана кӧсъясны тӧдны, кытӧн ті сьылінныд, йӧктінныд му пасьтас. А, му пасьтас. Но вообще, если обща кӧ висьталны, то ме вӧлім и Францияын, Финляндияын вӧлім, Украинаын коркӧ, Киевын вӧлім, бур. Сідз артмис. Вот, сэсся, конечно, Россияас уна катайтчим. Вот. Сійӧн как будто бы ветлӧбті ещӧ чуть, катайтчыштім. Ме коркӧ аддзылі Контакт пыр, что тіянлӧн выйым кутшӧмкӧ понйӧдз ферма или кытӧнкӧ мам-батьыслы, да, сэтӧн ті и гижинныд сэтшӧмтор. Меным зэв ёна кыскӧ татчӧ, мый мӧсъяс дорӧ, кутшӧмкӧ куканьяс дорӧ. Сійӧ ме рочӧн гижи, но комиӧнас кӧ вуджӧдны, сійӧ смыслӧ, что мед этӧн, этот, кылӧ запах, ну, сійӧ мӧслӧн, да, порсьлӧн, но меным татӧн бур. Мед кодкӧ шуас, что этӧн дука запах гидас, но меным сійӧ бур, мый сійӧ менам родина, менам сійӧ родное этот место. Ме быдми сэтшӧм условиясын, миян вӧлі скотина, но ӧні эм. Кужан лысьтысьны. Лысьтысьны кужа, о, ме дзоля дырйи лысьтыси. Но, могӧть, мыйкӧ нӧшта сьылыштам, кутшӧмкӧ сьыланкыв. Ну, ещӧ давайте зон коста сьыланкыв сьылам. Талун миянлӧн, наверно, кутшӧмкӧ нывбабаяслӧн лун, мый ми так сьыланкывсӧ ме нин тӧда, кутшӧмӧс ті кӧсъянныд сьывны. «Ягодиночка», наверно, сьылыштам. Ну да, ну вайӧ сьылам. Прячешь, ягодиночка, глаза, по щеке жемчужинка слеза. Что ж ты, самоцветик дорогой, и зашлась горькою слезой? Ты обиделась на меня, ты гневалась на меня. Ты прости, коли я виноват, за мои глупые слова. Занималась алая заря, ты не плачь, маняшенька, зазря. Ластушка, косатушка, не плачь, кали глазки от меня не прячь. Ты обиделась на меня, ты гневалась на меня. Ты прости, коли я виноват, за мои глупые слова. Сизая ты, орлица моя, я объездил дальние края. Повидал я, Боже, белый свет, понял, что тебя милее нет. Ты обиделась на меня, ты гневалась на меня. Ты прости, коли я виноват, за мои глупые слова. Люди, что сороки на бору, что не скажут, столько же соврут. Я ж тебе скажу, не обману, я тебя люблю, шельма, одну. Ты обиделась на меня, ты гневалась на меня. Ты прости, коли я виноват, за мои глупые слова. Ты обиделась на меня, ты гневалась на меня. Ты прости, коли я виноват, за мои глупые слова. Да, зэв бур сьыланкыв. Позьӧ сьывны миянкӧд тшӧтш. Ну, Николай Викторович, висьталӧй, тіян челядьыд сьылӧны тіянкӧд гудӧк вылын? Гудӧк вылын оз сьывны, но ыджыдджык пиым Гордей ветлӧ РЦДО, «Сигудӧк» ансамбльӧ. Подготовительная группа. А тшӧтш мунӧ тіян? Но, визь мунас оз, но пока ветлӧ, сьылӧ. А миян висьталісны, что миян колӧ мунны реклама вылӧ. И ми тіянӧс виччысям миян студияын. Эн переключайтчы, миянкӧд водзӧ пондам сьывны и гажӧдчыны. Видза оланныд, и ми бӧрла студияын пондам сьывны и гажӧдны тіянӧс. Миян студияын, ме висьталі, Николай Черных, гудӧкасьысь, сьылысь, зэв бур морт, велӧдысь. Но, Николай Викторович, ми завӧдитім висьтавны тіян челядь йылысь. Значит, тіян только ӧти пиыд, сійӧ мунӧ да ветлӧдлӧ «Сигудӧк» котырӧ сьывны. Да. А тіян гортад, значит, оз сьывлы. Тіянлы оз петкӧдлы, мый сэтӧн велӧдӧны. Ми ветлам концерт вылӧ, видзӧдам. Вот, а мукӧддырйиыс, конечно, интерес эм, инструмент дорас босьтӧны и гармошка киӧ, и гитара. Вот, ворсӧны, видзӧдӧ даже интернетӧ кутшӧмкӧ видеояс, и как самоучитель. А гитара вылын или гудӧк вылын? А, гитара вылын. А ворсіс ещӧ, ну, синтезатор, электросинтезатор гортын выйым. Вот, и прямо вӧлі буква, цифраясӧн пуктӧма пасъяс. И кӧн кутшӧм ӧні колӧ шы ворсны. И даже мелодия. Выль методика. Да, да, аслас, аслас, да, выведитіс. Вот, и ворсӧ даже, кутшӧм мелодия велӧдіс. Ме даже эг куж сразу сійӧ, этот, ворснысӧ. Ворснысӧ, да, сійӧ раз ворсіс. А выйым талант. Гӧтырыд сьылӧ тіянкӧд? Гӧтыр оз. Оз. Оз сьыв, да, сійӧ мӧд сфераын уджалӧ. А тіян вот йӧктіс коркӧ. Вот сійӧ вот ворсӧмыс, сьылӧмыс, сійӧ кыдз бы хобби или сійӧ унджыкыс сійӧ удж? Но ӧні, конечно, уджӧ нин сійӧ ставыс уджис. Да. Уджӧ, да. Но ми сьыламӧ и кор тоже чукӧртчам ёртъяскӧд, либо кутшӧмкӧ нимлун вылӧ, допустим, юбилейяслы, ми сьыламӧ с удовольствием, босьтам гудӧк и сьылам став песняяс, кодӧс тӧдам. И став попӧн застольнӧй песняяс. А вот ті кӧсъянныд олӧмсӧ быдсӧн сьывны, йӧктыны, гажӧдны йӧзсӧ, или тіян кутшӧмкӧ выйым, вот ті лоанныд пенсионерӧн, да? Мыйӧн ті понданныд занимайтчыны? Но пока том да, сыысь он думайт, но юрын эм сэтшӧм как бы точкаяс, да, что колӧ, кыдз шуны, колӧ мунны вовремя. А, ну да, да. А не вовремя, кыдз висьталасны. Да, а не вовремя, да. Колӧ мунны вовремя, и сійӧ, мый ме занимайтча, но, велӧда колледжын, сэн, гашкӧ, и дырджык уджала, чем сцена. Сцена вылын, конечно, колӧ уджалны, кор тэ том, мича, энергичнӧй, вына, вот сэк этот. А пӧрысьнас на мый на сэн. Хотя унаӧн и уджалӧны, если тэнад бур гӧлӧс на, сьылӧны и с удовольствием. Олӧмыс петкӧдлас. Олӧмыс петкӧдлас, да. Олӧмыс петкӧдлас. Кӧсъян кӧ Енсӧ гигзьӧдны, висьтав, мый тэ кӧсъян. Да, да, да. Сійӧн ог, мен кыдзи артмас, кыдзи мунас, сідзи. Но висьталісны, сьывны нӧшта. Меным кажитчӧ, что йӧзыслы колӧ унджык сьывны, ӧнія ногӧн кажитчӧ, гудӧк шыыс сійӧ редкӧя ӧні кытӧн кылӧ миян республика пасьтас, да. Вайӧ сьылам кутшӧмкӧ сэтшӧм баттл, висьталам, да. Ме понда, давай, Вова, сьыв, да. Не, да, ме понда сьывны. Частушкаяс понда ворсны, и кутшӧм тӧданныд. Любӧй частушкаяс. Да. И, а коді тӧдас, и зрительяс, подпевайтӧй, и верманныд гижны камера вылас, и мӧдӧдны миян студияӧ или контакт пыр меным, и кыдз ті сьыланныд миян программа улын. Колӧ шуны, что сэтшӧм жанрыс, частушкаяс, ещӧ ведь абу сійӧ кокни, сійӧ ёна сьӧкыд жанрыс. И да. Оз каждӧй сійӧ вермы сьывны частушкаяс. Сійӧ память колӧ, сы мында. Но коді вермас. Коді тӧдас. Сьылӧй да мӧдӧдӧй. Ме вот честно шуа, этша тӧда частушкаяс и сійӧ. Менам тоже, менам, ме уджала нывбаба котырын, да, менам став частушка кутшӧмкӧ женственнӧй, мужскӧй частушкаяс абу уна. Да, но сійӧ миян. Но ковмас и роч, и коми. Но любӧй частушка, мый тӧдам, сійӧ и сьылам. Мый тӧдам, сійӧ и сьылам. Шоны баны олӧмӧй, том олӧмӧй, том гажӧй, том олӧмӧй, том гажӧй, том пӧра колялӧмӧй. Кытчӧ сійӧ кольӧма, кытчӧ сійӧ кольӧма, да некытчӧ абу кольӧма. Нӧшта, нӧшта. И некытчӧ абу кольӧм, да ставсӧ ачным ладойтам, ставсӧ ачным ладойтам, ставсӧ ачным горӧйтам. Ӧні тысянь. Летка гӧра, летка гӧра, летка гӧра тыдалӧ, окаяннӧй менам сьӧлӧм летка сайсӧ радейтӧ. Вот, нӧшта, нӧшта, нӧшта. Кымӧр локтӧ, кымӧр локтӧ, охтӧ дзерӧс али оз, милкай локтӧ, милкай локтӧ, охтӧ пӧрӧс али оз. Кымӧр локтіс, кымӧр локтіс, кымӧр локтіс да зілис, милӧй локтіс, милӧй локтіс, милӧй локтіс да пырис. И медбӧръяысь тысянь. А ме тӧда. Кӧні тэ? Кӧні тэ гуляйтан, кӧні тэ, окаяннӧй, да мӧдсӧ завлекайтан. Тані ме, тані ме, тані ме гуляйта, тані ме, окаяннӧй, мӧдӧс завлекайта. Миянкӧд збыльысь тшӧтш, наверно, ставныс сьылісны тайӧ зэв известнӧй коми сьыланкывъяс, кодӧс, коми частушкаяс, кодӧс позьӧ сьывны и быдса, но ме ог тӧд, наверно, ставӧн тӧдӧны тайӧ коми йӧзыс, тайӧ именно тайӧ классическӧй, да, сьыланкывъяссӧ, частушкаяссӧ. Мый йылысь нӧшта юавны? Николай Викторович, висьталӧй, кутшӧм выйым шогъяс, кор ті вот велӧданныд, ачныд велӧдчанныд, сійӧ кокньыджык велӧдчыны и велӧдны, или колӧ кутшӧмкӧ выйым шогъяс та вӧсна? Но велӧдныс пыр кокньыд, кор велӧдчысьыс тэныд мунӧ паныд локтӧ. И кӧсйӧ велӧдчыны. И сэк даже мед сідз артмӧ, что, например, велӧдчысь неёна, может, талантливый, ну вот как бы, да, ещё пока свежий, кыдз шуны, зелёный, да, турунвиж. Вот. Но сійӧ кӧсйӧ мыйкӧ босьтны, кӧсйӧ сійӧ жӧ гудӧк вылын велӧдчыны. Вот ӧні первой курс прямо кӧсйӧны йӧз, вот, зонъяс велӧдчыны гудӧкын, вот, балалайкаӧн. Вот. И тэ аддзан налысь как бы стремление вот велӧдчыны. И накӧд кокньыд, и охотапырысь уджалан накӧд. А коді оз кӧсйы, дак сэсся мый вӧчан. Колӧ висьтавны, что мый локтӧй и велӧдчӧй да мӧд вонас пырӧдчӧй колледж культураӧ велӧдчыны этнохудожественнӧй творчество вылын, кытӧн велӧдӧ Николай Викторович Черных. Сійӧ, ті босьтанныд курссӧ, коді лоас? Ог тӧд, менам таво первой курс и нёльӧд курс. Нёльӧд курс. Да, выпускной. Миян висьталісны, что миян колис 5 минут. Вайӧ сьылам сэтшӧм лирическӧй нота вылын, помалам, да? Сьыланкыв, могӧть, и ставӧн тӧдӧны Виктор Савинлысь сьыланкывсӧ «Чужи, быдми сьӧд вӧр шӧрын». Николай Викторович, ворсӧй. А, ме ворса. Начинайте. Я подключу. Чужи, быдми сьӧд вӧр шӧрын, деревняысь петі, новлі чорыд серӧ дӧрӧм, визя гач да кӧті. Муртса сувті ас кок йылы, удж пыр меным вичмис, зыбка дорын ӧнӧсьӧвны, мечӧд кага видзны. Кага бердӧ, ачыд бердӧн гораджыка горзан. Пӧжӧм йылы сюрысь вердан, кожик ру сьӧд. Ох! А бӧрдысь кага дыр оз бордысь, абу сылӧн ланьтӧ керкаӧдзыс. Швачкаӧн бора пышйӧн ворсны няйтӧ. Ыджыд мамӧй корсяс тэнӧ, юалас кӧн бокын. Вӧсньыд ньӧрйӧн швачкас тэнӧ, лудзас кыкнан бокын. Рытнас мамӧ уджысь воас, ваяс льӧм да ӧмидз. Сэтшӧм вӧлі зелень вояс, казьтывла на ӧнӧдз. Николай Викторович Черных миян студияын. И мый висьтавны. Волӧй концертъяс вылӧ, кытӧн ворсӧ Николай Викторович. Волӧй велӧдчыны колледж культураӧ, кытӧн велӧдӧ Николай Викторович. И ме тіянлы сиа став бурсӧ, сьылӧй, йӧктӧй, гажӧдчӧй, и медым миян Коми муыс сӧвмис и быдмис. Аттьӧ тіянлы, Николай Викторович. Аттьӧ тіянлы тоже, мый менӧ этчӧ корйӧдӧ. Видзӧдӧй миянӧс быд среда «Юрган» вылын 12 час 30 минутын. Аддзысьлытӧдз, став бурсӧ!